Mara muslima o kuranda ma. Wujine wuro ndo wuru bane masala o gada wara no xubey o na ra wutuno. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. O ti biranbe Abu Amir tuntenŋe geni, a gari dudoxoten deberi, lemine nga wosa danga kengeni Ahmadu duna dumballanayi. A bonnen palle, a da yanqina, a da waxarina kasanka na kiɲandi kiɲen palle. A ga ta gana kebe ɲi jibandi, a da na ri katti Baghdadi banŋen ŋa. A na tirindinde deberi, a na Harunu Rashidi muru, a ga na Harunu Rashidi muru, a na, aywa, dunten po ke, a na kini Harunu Rashidi ya. Ken palle, i go ngara gollum bagandi ti yaxe ŋari moxon cironde, a daga Baghdadi sagata, a kiɲen palle Baghdadi ya, a tirinde deberi ma ga Harunu Rashidi noxu ŋiri, a ken toxo dingira yigoyi ma Harunu Rashidi ga bakka, a bugu katte, a giri katte Harunu Rashidi ya, na koy nanti hare yi maxa. Mogarni kiɲe, i ra bisimilla palen noxondi. Ken palle Harunu Rashidi da xiri. Harunu Rashidi ga da xiri, Harunu Rashidi da tirindi. Sere be ga da ke lulu, ke nabure kundu kine a kama nga alhala ke be di. A da koyi nanti a kama mbonowa, a fati, a bogoti xibaru moxon cuwana kunada, a do wuye ŋa me. Ken palle a di lemine maxiri, lemine mageri, aywa, da loloyin koy lemine mayi, lemine ma bogi tandi ki tundi lemme do sara. Ma a ga sere ni do a biranbe, i da xibaren moxon cu expliquer a danŋa na waju. A do wuye ŋa me. Comme xa me ga tu Bambaranun ti hey ti na jube botono de fe. Yaxanjin bakka do na hanya batte. Lemme. Lemme ni naha hoɲe. Lemme ni naha hoɲe. Ma ga na ɲi lemme be me ga na du bugandi ken naha ho noxondi. A sondo me ɲi tire me ɲeni. Ken daga tunŋarankaxu ŋa kallelleyi na ɲi i ma meŋeri. Hari a ga na ɲi, a ga na ɲa i me jokiya di sune ŋa da batte sakketi a ga ɲa na toxo tunŋa ɲi. Kalle ŋa na ri sere ŋa nan toxo duna noxu su wa an karara ni no ɲi. Bawri yonkinte sunti tu dingira be an ga kallano ŋa. Kalle ŋa na ɲi dingira su wa an karara ni no ɲi. Xowa nona muru tunka Rahmanu maxa kalle ŋa na ɲi rinoyi. Kara moxo sire a ga na ke ɲano da a ga no ɲini moxo sire kamma tunka ke a ga duŋeno o dangani bucunnu ku benu o geri deberi a da. A ga duŋeni ya ni raga nan pinne a na hitoxo yi kuttu ku benu ga ma keti deberini ma o ga mi deberindi moxon corondi. A na hitoxo dangani, a na toxondindi o dangani, ta yimme tunkaxunda honnanciraxunga, a na jomu ɲaŋo da, kallen ga ra ɲi duna noxu su wa. I xona muru tunka Rahmanu maxa ga, a ga na wido saha ɲano dangani, katta ku dangani, o rago dudoxoten deberini, a duŋe muruyendi. Lemme ŋa na, an cere ŋa na ɲa ga na bono haran jondi, sune ŋa di sakketi tunŋa ŋa. Aywa, o ti sugu tayi gwanu ŋa ni, saxe ke a di xannen ketetu ken cugu tayi. Xomo ga kono nanti suge, a wure heti nanti ya kammanan cugu yimme. Xomi digamu ɲani digamu ku taxu taxunten ga me xo sugu nga taxu taxunu me moxo be digantuwanu nga sene ti digamu benu i ga xilli nanti sugu digamunu. Wala ken ɲa nti go ga tini xomi sugu ta. Awa sugu tano ku noxondi. Nanti nke yani tunŋaranke ŋa. Nga tunŋa ke nta sere kitana nga daga na katti sere kebe. Nke yani tunŋaranke ŋa. Hara ga na ɲi sado kiye nga na ɲi xenna, a ga na ɲi ngi ndebe, nga kiɲene ndebe ɲi. Nke yani tunŋaranke ŋa. Nga tunŋa ke yi, ndi ncoron ta me kamma, ndi lemmen ta me kamma. Seren ti maxa no ŋani, nga daga na katti sere be yi, hi ga na ɲi ŋa, a ga kippeni ŋa. Ɲimme sorondi, hara ga na ɲi kapallen curu ga no ŋa, silamaxun kapallen mu, i ga kippena ŋa, xo moxo be, a ga n xawa i ket filla. Xancere tinte kebe megeni sakketin kebe gana mayin kentano ŋani. Hingana xotin kamma ndagana minnay, bawri lemme ke jukkuɲi kunduɲeyi. Dagara tanantinga misiden palle. Na miside ke a kura, nan taxunu miside ke a dinga, miside ke a kura, nan taxa miside ke hatalle maxunu. Hara ga na ɲi nga nta misire noxondin condo me ke jonginte nga do misire nga. A ti hinu na kundu ɲa ken palla da tunkan tiga. A ti tige nga tunka Rahmanu danga. A fasangun taxun cu danga. Tunke ga tige nga tunka Rahmanu danga tunka dumante. A fasangun taxun cu ko humanten da. A ga da kubenu yonki laga. I ma hoɲa Alla yi nanti Alla giri yonki kerega. I waxati ɲankiɲe Alla di yonki laga. Tunkan tolongonte ɲani ken golle ne beri. A tolongonte ɲana ken golle noxondi. An kara tugunnaxundi, an kara xirsaxudi. Tunkan gara xanu nanta na waxati kebe bira ken ŋaxati gana kiɲana nga daga na tolongontaxun noxondi. Tige nga dangani tara ken fasongontaxuwa. Tige nga dangani ti fasongontaxu nga xadi. A sura ganta konni a yogo geni xadi. Kubenu ga birantaxunde a gara yonki ke toxi feten noxondi. Kendi ɲi i daga nan daga leminen xaburan ga dingira kebe. I da xaburan ŋeri nan do a leminen danga. I ga do a leminen danga. Ken palle i sage kati i debenga. Aywa, kiyani Ahmadu duna dumballana a masalanga, a masalangu ku gillunni kono moxonu tananu wano ŋani. Yo keni kono moxo yogoyi. Kebe ga kite 2001 saharu zadu geda a xibaren ko. O masala a kamma kengal hala kundo adi kundo. Ahmadu duna dumballana Haruna Rashid remme geni. A ɲa duna dumballanay. Na ɲiga naburun xalihantonga a soronga. A soro kuwani immankaxu noxondi. Gella kisima latu ma ɲonta ngarni kiɲe a habay. Wa hara himme haba girren palle xadi a xinu ɲanda immankaxu ɲonta ŋutu. Yo xa ken kari baka kendi. Digame ke wure heti nanti serena maxa an doroxoto dunadi. Alla wa nabure murunu. Nabure ke gana humu wo humu, a gana ɲi an kenken gira an doroxoten deberi a muru moxondi. Nabure ke ga soro bane, jomu bane a nan dangani. Xo Seydina Abubakar nu geɲi moxo benuwa. Xo Seydina Uthmanu nu geɲi moxo benuwa. Xo Seydina Umar nu menu geɲi moxo benuwa. Ay manka xalifa xungeri kiɲiya biranbe. I da ken naburu xore su, i yogonu xalifa xungeri kiɲi yogonu a biranbe. Ken naburu xoore be gi maxa. Nanti kuɲa hay kundu o ga sere benu tu. A kuɲa hay kamana ngolli, an ga ni menu ŋari ga kundu, xa an ga ni ɲa ngolli ŋari, an tini masha Allah. Sere la naburen gabe murunu. Alla wa gollen gaben xa deberini. Xo Alla ga tuwaxu mene ke su xa ho gabe murunu. Xa doroxoto, an ga na ɲa hoho deberini, an na deberi kebe, a ga gemme Allahu subhanahu wa ta'ala yi murunu, moxo kebe ga gemme Allahu subhanahu wa ta'ala yi. Yo xa Ahmadu dana, Ahmadu Harunu remme geni. A kenda hinun pamu kundo, i na ngolli ti i me jeberenŋa. Yo ken noxu di xadi, an ga sere yogonu ŋa la, howi sarano maxa, ma howi i yaxinu maxa, ma howi i menjanxananu maxa. Xa kendi moxo su di, i ku ɲimme ga golle kebe, golle kebe ga i ga da hamu, a ga liŋi da gerti nanti honne o kitene di. I wi duduxuten deberi na noxondi. Ken ta kabana nanti haban xalle kebe gano, ma gidan xalle kebe gano, ma xonan xalle kebe gano, ken ŋa no ŋa. Gelli ga na ɲi xa ga na ndema ti ho xay xadi, an ga golle kebe di Alla ga ken tallan jirindini, an na ken deberi. Manda golle tana xa yaxen kita xadi, Alla ga ken deberini, kondo golle hanan xa ga nta bana, Alla ga ken xa deberini. Xanke ɲana maxa taxu nanti hoyin gida maxa, hoyin paba maxa, hoyin, a toxo, lemme maxa, nga taxunu kundunŋa. Alla ga kebe deberini, a deberi waxati be an ga na ɲa Alla ga nta xo deberini, ken ken ni kenɲe. Hara ga na ɲa ay me ga na ntumandi, a ga na mura maxa nan tanke na maxa xo deberi. A kenda hinun pamu kunduɲe bawri Alla gari kuye kebe kineyi. Dudoxotiyen kamma, tunkan ga na xanu, a ken ga kamma na dudoxotiye kebe deberi nabure ke wa jidini. Yo, a tanken na an nan tuma, an na maxa daga du killi findi. Yo, an xa na tiga, an na mama, a da ken pakililla sire. Yo, xa kendi moxo su di, an xa nan dudoxotiyen deberi gollen noxondi, a na tu nanti vraiment i demandana ɲananŋa. Hara ga na ɲa ga ma kira xenna wa ken tunu. Xa nan taxuta na yigata, nan taxuta na yigata, kunnu henu ayi a ga nta a geri ɲaŋengeni. Yo bawri Ahmadu Danaf a kenda hamu. Xo tuwanu nga kono moxo be. Nanti kun min abna'il akhirati wala takun min abna'id dunya. Fa innal awladu yattabi'una al umma. Nanti an na ɲa duna laxara renme ɲa, maxa ɲa duna renme ŋa. Bawri lemmun i na di i ma batte ɲa yi. Izan an ken xa ga na ɲi an ga betu do duna noxo ke yi, duna ni ɲeme ho yi. Ay ken ŋurene an ken ma kerini ɲeme, an ma xa ga ɲeme. Ma tananta maxa kebe ga n cimmandini. Ma tananta maxa kebe ga ŋalla kille. Manta maxa kebe ga tonŋun koyinanŋa. Manta maxa kebe an ga na ɲa sara mene so an ga na kille ŋara ga kono an dangani. Bawri an ken beti do ho yi kebe a ga nta xa no ŋa. Yo ken xa ga nta xa no ŋa, amma moxonto Alla wa ɲaana sankunten ŋa. Yo xa an ga na ɲa laxara renme ɲi, na laxara xanu. Laxara xa ni legeri da ɲa yi. Noxu be xa gene xa a nta ɲemene. Ti tunkan pon nan ciraxun ŋa. Bawri Ahmadu da hana a da hamu xadi. I di menun po gabe. Nanti ma dama al ajalu baqiyan kana rizqu atiya. Nanti ma dama na toxo an ŋuyi ɲa ga ma ɲeme. Na toxo an ŋuyi ɲa ga ma ɲeme. An ga kamanan bire katti an ŋuyi ke wo xenpa ɲa yi. An ŋorjaxa ke xarinte ɲa ni katta ŋa xadi katti an ŋuyin xenpa. Bawri worjaxandanan po siranni Allahu subhanahu wa ta'ala yi. Worjaxandanan po siranni Allahu ta'ala yi. Haruna Rashid, a renmen ŋa a ken da hinun pahamu kunnun ŋa. Na ɲille tini xadi. Tuwanu nga digame benu kono xadi. إذا حملت على القلب هموم الدنيا وأثقالها، وتهاونت بأوراده التي هي قوته وحياته، كنت كالمسافر الذي يحمل دابته فوق طاقتها، ولا يوفيها علفها، فما أسرع أن تخف به. Soron masailan, kubenu ga duna dun xibare kiyaragana i hamminŋa. Inta sere xibare nanti ŋanda ke ɲa moxo kundini na sere ɲa torondi nke ken na kitata. I kunta ken korosini. Bawro ga duna ke adi ke ori mendi ona muru o giri kara nanti olli yere olli ho muru ya betiranni o betiye ɲaganni o me ɲirini yere kundi ga mudi menu kunga soro yogonu maxa. Nanti xo gella gana ɲi betiye ɲaganni gencinŋa a me ɲanga toxo karaba. Ou bien a me ɲi toxan kandi ba a me ɲirini ke golliray. Duna dingirancu wano ŋani betiye lawa deberini nonŋa. Duna dingirancu gedi betiye lawa deberini nonŋa. Sakete xadi kubenu ga dingiray. Sakete xadi kubenu ga dingiray. Dingira kebe soronpo gabe ganta betiyen kammano ŋani. I do soro ɲana me naxa soro kuga kammani jarabi. I wa seberini kun xibaru kudi xawi ket filla ɲarande berini i yallan battendi kun kamanno xibaren na linŋa Alla dan. Ala sabilil misal, an ke ŋa dingira i sasa kundu ken dingira. An ken po muriran ni no ɲa xa non coro ku, alhamdulillahi. An ta ho ŋalla kundunŋa a ga ngaba, kebe ga ngaba seren pitinandini. Wa hari an ga na ŋeri, an ga na tanna deberi yango yogonu wa da battenŋa. Yo kum ɲogonu di, soro yogonu wa kitene jama ke di nta deberini. Yo xa i noxondi ga na toxo hesene i wa deberini bawri moyanti kum maxano. Yaxarun ŋa dangina an jondi ɲaxo i do i ra mene kesu ko humante. Yugun ŋa dangini moxo be ga lingi danga i do i ra mene kesu ko humante i ga soron jarabini. Naburu kiti moxo mene ke soron ŋa kamana deberi. Xanken cimme nanti a tonŋu ɲani ke wano ŋande. Xanna ke toxono bawri ndina ke anta ke mulla. Ken kama ɲani imanu be ga a maxa soro ku yaxenge a imanun tuyini ke ɲa de. Man ke ŋa na ɲa ŋa dingiray, hara imanu ŋa na ɲa maxa, an ke imanu ke a moxonte ɲani a ra nta tuyini kundu. Bawra an do soro kubenu ga me naxa, a ho gabe no hosiri ɲaŋano kuway. Yo xa an ke be an do hoburu ɲaŋano ku ɲaxaminto ŋa me di, a ɲaxe ŋi hobure ke yimme an pajunte di, a linŋa ndangani xa an da toxono ŋa ti Alla ke. Yo har soro ku yimmenu ga na ŋeri watuno nanti imanu kebe ga ke maxa, an ta sanke di. Wa wi du doxo ten deberini xadi. Katta kudaŋani soro kura ga haqqile kitana moxo be. Aywa, tuwano ndiga me ɲameniya dunarum xannano kudaŋani. Nanti sere be, an ga na n condo me ke ya tigi ti duna hammindo a likkunŋa. A ga n xawa gesuni ti gesundi moxo ke be yi, Alla n ponta xo ke ŋure xo gesundi moxo sire ke. Masailandi an paju ŋa na yugu sire ŋa ma yaxarin cire. Ma an paju ŋa na bure ɲa, ma an paju na kaɲe, ma an paju na woto ɲi, a do kumme tananu. Kesu ko mantenŋa a wa kitene. Me kite moxo ɲana yi, a ɲa moxo sire ŋa n xawa gesunu moxo be. Katta kudaŋani na yonki ke gesu, Alla ga ken po ke kitana moxo be. A ɲa moxo sire, an ti gante Alla banŋe. Yo xa sere be ga na i sonno me ke likkindi ti duna hammindo a likku kuway. A lampuntaxu a gesundu moxondi. Gesunde ke xa be xa geni ke ɲani a hankando a ŋelintaxunŋa. Ti ken kama masailanŋa xo sere be ga voyage killendi. Safari killendi. A ri yo ken mumancu wutu na ri i daban kamma. Yo xa daba bane ke ya na ken maxa, ken daba koloti ken bane ya na maxa. Daba tana su nta maxa ken daba koloti ke halle. Xo xa ga tu moxo be sondomu hillen ta gijin bane di. Wa yonki bane ke ya ni hadamaren men de xa. Yo xa a ti ken kama masailan ŋa xo sere be daba bane a ga sere be maxa. Daba tana su nta maxa, ken daba ga na duguta ŋa ta, Alla nta xa daba tana kitana bawdi soroku kutu i di dabanu ɲani. I kullanti i daban kinna ŋa i melikinu ŋa toxo battendi, a ga dangiran xani xa. A ga na safari kille ɲani. Kondungene, ni daban kinan ke ŋa, i ke di likunna toxo, jerinto ŋa gunnendi, laxaburu ŋa no, tunu ŋa no, wanjalanŋu ŋa no, samaxu ŋa no ŋa, ho tana nuxawanu ŋa ni. Kungeni bonondindanu ŋa, kille maxa saxano. A ga kunna daga na ken bane toxo. A ra nta daga na gili kuku toxo. Aywa, daba tana xantano ŋa, a daba ke ya halle. Yo, dabanu ku ga be ga maxa kuɲallana a di kuku ga wutu ga. A ga su ko humanten na kunduɲe. Yo xa an ken be ga da hinu kura ga kunduɲe na sondomme ke hammintaxun likkindi ti duna da ken pammu do a da kulli kuwa. An ga kori a gesunu moxon cirondini. Ken kama ŋa xo safari remme ɲayi. Tarana. A likki ke su ko humanten ga maxa a ra nta daga na ni likkun toxo. Wa daba bane xa na maxa. Daba ke ra nta daga na a ga yille na rini xadi. Degen ken ka ɲa tita dege ɲani. An xa ra nta daga nan nan daba ke toxo. Yo xa ken kama likkun puma maxa daba ke gan xawa likku kubenu wutu. Likkun dangi seriyandi. A da likku kuxu su ko humanten xoni wutu bawran a ra nta daga na gi toxo a di ro daban kamma. Killen xa gille ɲani. Daba ke xa ni yonkinte ɲayi. I ra safari terenden joppa ke ta i do dege ŋa me. Kutun xallun ŋa i do terendi je ŋa me yi, i wa juxan juxan ŋa. A ken xallen ŋa a do tete kurete ɲana me yi. I yokunu ŋa n xawa walla ti kara be i di yokunun cu moxon cirondi nan taxi kara ŋa i laxa hiyante. Aywa, soro yogonu kite. I kun xusa toxo dunde ke kammano. Hankaran ke tira ke. I ga ra i tunpugu timilungu kubenu geri. A do i tunpugu none no ku kungani fleur no kuwa timilungu benu a di couleur couleur nunga bakka me wure. Debin noxondi gama domuna kummenu ŋeri. I toronga yelungu ku xasa xannundi jinga wurunu xo kenga lingi yonkindanga moxo be. Kunne ke gemuntengeni moxo gemu moxo kebe di. Idan a ke ɲimme xusanta simma i duri nanti sigi na dumo na kindi tukuwa honne. Yo bawri hure ŋa a ma daga hila. Yo xa, après a yille simmine, huru gumenti o maxa dangi leru 3 di. Yo leru 2 xa kiɲe déjà. A xa wurunten daga xadi, i kun xa wurunten daga i ga kiɲene. I da ɲi hure ŋa no ŋa ni bawru lerun cikke ma timme. Yo xa taxura mona kinto kube ga ino ŋa ni sere hananu kubenu ga daga i ra kun taxure mona kinto i ra kun ŋutu déjà. Taxuranu kubenu ga toxono ŋa ni keta kunni taxura lixinto kuwayi. An ga monde monde ne, an ga duggu kappa me taxuranu kubenu wa. Kun taxuranu ku kenyan toxo. Yo, moyen taxida. Kubenu ga same kunda dingira noxo na mun na hanten kita. Yo, huren xone wano. Yo, i kungeri keta, moyen taxa i keta bawri jaman nan gaba. Noxu lixinto ku i kunda kuntigiti duda ŋa ni dingiray. Aywa, groupe sikkando. I kun kun toxono ɲeyi gunne ke harampuroye, a do i tirellungu kubenu ga no ŋa, a do jinu kudo sugu xallungu kubenu ga no ŋa, yelin cugu xallungu kubenu ga no ŋa. Ken di xa marasa. Xo ku, soro, groupe hillando gumu kubenu ga daga, xo i xa moxo. Yo xa i kulle gede hakkile kitana i kun daga, i ra noxun kita de, xa noxu ke a lixinte ɲeni, xa i ro huren xoni noxondi. Yo xa ku groupe sikkandi, i kun kun toxo ke ŋa alhaladi, i toxo ke ŋa alhaladi. Waxatin bay kamma nan kiɲe, i kun kile yimme munguro waxati ŋa bawri duna, i ga dingira kebe ken xanuyendi marasa. I tire me ke moxo mancu, i do ke ɲana no ŋa do i tire lingi ma ke ya, i do ke ɲana me, i ga na ke tomu do ke, i na daga ke tomu do ke. I ga na ke tomu do ke, i na daga ke tomu do ke. I nda ke i tumpo go timme ŋeri, i na ke laga, i na ke ncumbu. Jingano ŋa i na jimmini. Masha Allah. Yilungun do suge ŋa me i torondi. I kun mungu do hure ŋa nanti hure ɲa hi duku. I kun mungu do hure ŋa nanti hure ɲa hi duku. Waxati ya, i ga na hibe ŋeri i na kawa ken pi xalle ga gunne ke di no ŋa. Yo, et pourtant xa, gundu honun xawano ŋa ni. Gundu honun xawano ŋa ni kulla wa bakka waxati su i ra ga rini, i ra ga rini hi kiɲa ŋa. Wo gundu honu xo a ga na ŋirdandi xadi, Alla warini kiɲe sasin dingirano a ɲiramun ŋa boxene. Sasu ŋa ntanun cuhana. I ti kingu ŋa ɲana moxo yi godi. Yo xa kesu ko humante, i ga daxamme kebe di hila, i kun toxo de keɲe. I ga daxamme kebe di, i kun toxo de keɲe. Ma wucci late ga kiɲene huren jambandi lerun ci kitimme. Bawri kun daga gangundano ŋa ni har gangundi nti kun, i kullanta ken gangundi xanne muku bawri i kulla to buru. I kun da simma nanti kuttu kuni gawanu ɲi. Kuttu kunta hi xalayya. Ke jomu wa maxa yere kunda na giri key. An na daga saranga daga na anta mandene hilaba. Anta mona kini hila saranga dagana. Yanga masoro haru mona kiyen palle. Antan kilen to xandu xadi ba. Yo xa i kun ma haqqile kita. I kun ga haqqile kitana biranbe. Kendi ɲi huren jambandi. Hurun jambandi. Hurun daga. Aywa. A ken cimme i du maxa. A daga a jokati dingira ŋa. A ga kiɲene a da ɲi, i ga kiɲene i da ɲi huren daga. Huren daga wa i ya ga yimme taxa huren batte ŋa. I ga ga donga kebe yi. I ga gilli ti debe be me, an taxa debe me no xuy me tu sakati nanti an na hera kutuna an daga ti karatane. Wa kille tana xantano ŋa ni fo kan na lo hure kiyani. Yo, i kun toxo ke ŋa alhaladi, ho ɲatun xusanta bugu katiya. Ho ɲatun ga bugu katiya, i kun ɲi megere ho ɲatun ŋeri, wuriyen maxa yogonu wuru mi ga kalla. Jotu buraxun maxa yogonu daga dukkini sangal, sase ɲeyi. Sasen di su wara me di. Bawra allo sasen noxon da an kori bakka. Yogonu sege sasin tiŋe ɲeyi. Yogonu daga ro kumme ɲa noxondi, ken ŋa i ni gimbe ɲana ken kumme noxondi. Yo, i toxo kundu ɲeyi. Mi su ko humante ŋarini heleki. Ken gun jola di no ŋa ni. Ke masayila kundi wa ke katta soro benu wa. Ken ni soro benu i ga da du hammintaxu ti duna kiyayi. Na du sugula ti duna kiyayi. Na du likkindi ti duna hamminu kuwayi. Na mungu i duwa. Na ɲiga. Seren nan xawa ɲini an ga keɲene kati gollen po sire ɲi. Golle be ga linŋa Allahu subhanahu wa ta'ala da. An na keɲe kati, leminaxunte di, xirisaxunte di. Hinu yogono no a ra wa ɲini an ke me ɲa an giri kentu. Xa tuwaxun pallanda ŋa ni, a di delile, an na keɲe kate, an ta dugunden deberini, an ta wure dungugande deberini. Bawra an ga tu nanti na haɲene di, na hakebe, a deberindana ŋeni tunka Rahman wa. Kubenu ga keɲe, i kunda palasis mona kinton kita fotay burenu. I yokkunu loranu ŋa, a xarle menŋi maxa, kannen tiya. La khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wa huren noxondi a no ku mona kinte. Kammen ti kitana no ŋa har kammen ŋa na texe. Hankanbullun ŋa rono jeberen ta ho ɲaniya. Bawri i ri kilen toxi dudi. Soro hillandu ku, i kun xa ga daga, i kun ɲi ga bewu, i mo, i bewu. Bewu wendi kita. Yoxa, i simme i du maxa. Ma tuwana haqilanto ku, duroxotonto ku benu ga kammana, i mara wasen po mona kinten koni dangani. Taxallen mun karanga, i yaqu, mi kinanu, mi remmu, mi habanu, mi tuwallemmanu. I ga bewbe ke noxondi kunna kammani i wara kille. I xusanta fere laga nante tonŋu, tonŋu, tonŋu kati ga kammana kebe ko a ra tonŋu ɲa ko. A di yigaaxu su, a di yaxaraaxu su, a di leminaaxu su, a di xirisaaxu su, a ga ra kebe ko tonŋu ɲa ko. Est-ce que nta ke walla ban nan daga ho deberi kebe sirenŋeni ba? Gella gana ɲi nga jomu mulla du dangani. I kun xusa fere laga i sage di halle. Kun kamanno hake i ri palasin kita. I ro hure noxondi kisi. Ho ɲa tundo helekiyen po xotenŋa. Hara gana ɲi i do ku banu ganta bana ganta ɲorono musoy. Yoxa soro sikandi kuni kunŋa. Ku benu gera simma nanti yankadi soye. Yere allinŋa karay. Yere allinŋa o kake. I kunkunku. O n daga de yanta. An gana kita noxo be i tandan dangi. Hinun kuttenŋa kenna après ay. Hinun kuttenŋa kenna après ay. Yugo nta wolo mana. Yaxare xa nta wolo mana. Naburu muru moxo nta wolo mene. An gana kita moxo moxo a xijinde, a dampunde, a takkinde, an na muru. Yaxarin kara xa gene ɲa xa, a xa gara mi hamu moxo sudi a dagante ɲani. Yugun kara xa be xa gene xa, a xa gara mi hamu moxo sudi a dagante ɲani. O n daga di, o no bire ɲa yi, sillemme ŋa na ɲi bire ŋa a pitene ya. Yobo, sillemme ŋa na ɲi bire ŋa a pitene. Yo xa ga mi pite moxon tu ta ke hada gana gersi ho ade a tallantaxa yan xana xadi. Hele ken parni ne ɲo na ɲi no ɲi. I kunda hinu ku hamu kundu ɲi. I ga tini na fere laga waxati kebe ken ni c'est trop tard. Ken ni c'est trop tard. I kun ga tini na hakili kita biranbe ken ni jamanna, c'est trop tard. Ken ni c'est trop tard. Nimisiyen di kita, xa nimisiye kebe na hagante. Xo yole ngeri Firawuna kita a ga nimisi, a nimisiye nga ma nahe. A ti tonŋu tonŋundi Firawuna konŋen di, a ti sasa n cexey. Nanti, kebe xallen ŋa ni tonŋu ŋa, ken ni Bani Israila ganko ŋa tonŋon ni ti tunka kebe ken ŋa ni Musa do Haruna kaman ŋa. Ey, ti Firawuna danŋa, sasa ni an ke ŋa ken digame kono. Sasa ni an ke ŋa ken digame kono. Yo xa xom digame ke ni diga munna hante ɲeyi. Ŋa n pete ke ken kisini. An na ɲa soro danŋa ni taxasi hoy kubenu ga rini an palle. Kubenu ga rini an palle i na taxasi tanŋa. Idan ku kamanno a ni su yemmu ŋa. I ga tini na fere laga waxati kebe yi, ken ni c'est trop tard. An da xiɲinden do dampunden do hohoncin sebe di soronce handanŋani an pajunta sere maxa kuni gawanu ɲe, kuni ganninko ɲe. An lemina manga duɲana xo yugu xase. An lemina manga duɲana xo yaxaren xase. Xa nta xa biren deberini. An ga na duna siyugun pakka ŋuru kota yigo, an ga ɲangintarana. Kota yigo, an ga rini, an ga ɲangintarana, wi ŋa na toxo di. I kun ga tini na fere laga, i na do xarabi biranbe ken ni ɲi xarabe lantaxa, xarabe lantaxa sikki. Kalle ŋa na riya, kun kamanno an tini, i na ti melekiyanu ndanŋa na muru Alla maxa, i ni wara in cage, i ri di duna di, i li i na gollen po siren deberi. Kun ŋa na ti, kun ŋa na ti ken kamandanŋa, ma kun kamannu da. A bo o kuna ŋara an nan cage, an na li duna di, xara an na li golle siren gaben deberi. Ken ni digame ya i ta, a ɲi me gere digame ke ko. Keti an ke ma wi n bira duna ke di waxati kebe noxondi Alla ga simmene. Xo simmano nga simme moxo be. Sere hananu kubenu i ga keɲe kati hisiri ɲaŋe ke. Ken manke ncimmandi. Gella gana ɲi har ken ga ma simmandi. An do kubenu ga ɲi dampunden do xiɲinden ŋa do me ŋa ni i ga ra fere laga na tu nanti tonŋu tonŋu ke sunu gare ɲa i ga sageri halle. Ken manke ncimmandi. Ken manke ncimmandi. Kube menu ŋa ɲa yaxaru kuwa ma ken man cimmandi. Kebe menu ŋa ɲa yugu kuwa ken man cimmandi. Kubenu gari xalle ɲa jagundanu ɲagane ken man cimmandi. Soxanu ɲagane kuɲance man ken cimmandi. Wande halale na ken ɲa an xalle ŋa kuma kunga ɲa alhala beri ken man ken cimmandi. Keni digame ay tangeri ko xa hohontan kane a gantati xabura. Xaburan taxe ɲa hayan kane ken ɲa harni joppe. Angeri kebe bone kebe debe dan para gana ken bone ke an parni ken ɲa temo. Yoxa kena hone ɲey. Bone xore ŋa an kane xadi. Ya Rabbi, Allah ganno daga kesi. Aywa, ken masayla be ga giri koni. I tumpu wuku do henuku. Kunni kanga. Xo dunara kutiye kedi. Soroku ga yogonu ga naburu ku murnu murnu moxo kebedi. Yaxaren xibaren nga igu yogonu maxa moxo be. Ma yugon xibaren nga yaxaru yogonu maxa moxo be. I kunga tini ina hiyere, ina fere laga biranbe kendi ɲi c'est trop tard. Kendi ɲan xaso. Seren taxanga. Jangiro ndan kita. Seren taxanga. An kitte konke. Allah ntaxa direne sere kamma. An ga ɲi hankan place kebe yi. Iran paputa bakkano ŋani tambo ɲimme siganga. Habankan coro ɲimme du da loxo saketa ŋa yitina anna an ga xemperandangini kubenu kamma. Na hantaxanga. Yogonu xutunte ɲanan kane haran nan cigi tandi baneta. Yo yin ko lankinnanga. Bawda haqilanto ɲani xay inta mulla i ga xennanga xa hukunnu ŋa anda ho deberi kendangi. Xoma waxati ke makke te xennanga. Yo xa sasa yogonu xutunte ɲanan kane. Haran doro ken panken ni kita baneta yin ko lankinnanga bawdu sentaxanda. Sentaxanda. Xibarun cagi katti kuɲay keta. تلك الأيام نداولها بين الناس. An ga na ɲi yoxun birenga soronga na bugudanga yoxun battenga yexi. Yexi. Parce que soro ku waxati kebe an kilu an xibarenga liŋida. Dunge yoxunga xayi, yoxun na maxa ɲa kundun xayi de, yoxun na ɲa dunge nga jukkundo dinan kamma. An ga ma yexi. Wucce warini an ke ngana itinan nan cage da halle kenni ɲi kum mungudanga. Bawri ran xibare laga. I sondo menga. Ira tummoyente i keta. Bawri intaxa waxati tu. I xibare ɲille kara tana ragana xadi i wa karini bakkan kendi. Kenni a yugumma a da a yaxari mancu ko humante. Nkenta key. Bawri ke giri do keya. Kena kunduwa. Kena kunduwa. Honta sere maxa howa Allah maxa. O mare mudira muna maxa lato. O giri kebe kitana lako kenni keyayi Ahmadu Dunadun Ballana Harun Rashid remme geni Saharu Zadu a gira masalangen ko. Aywa. Gelli tunka Rahmanu gana xanu. Kota tana mogeri me masalangun da kuttendi. Masalange tana ha joppene ken xay, ken geni masalan kurumbanga. Allah ganna fahamiyen nondini. Hutu xoye benu gana kita noxondi, ona moru tunka Rahmanu maxa ɲampo maxa. Kubenu geni ho sirunga tigenga Allahu subhanahu wa ta'ala dangani a ganna fahamiyen nondini. Ona illa kono xadi, xeysano ku kongenga, aygonu, soyenga dingirani yogono na soyi, noxu yogoni sunnun xibare ngano nga sunnun noroga, noxu yogoni ano hinnen xibare noroga, ono hinna hinne naro sondomunga, kesu ko humantenga xeysano kudi. Waxa xeysano ku mana, a heti bane, nantina xomo ga gir kubenu kona kuwa kita noxondi. Amana ngeni kebe onan taxasi. Onan taxasi. Soro kubenu ga dangi kuncoro bana nu kuwani o ku imenu ɲano ku xay. Soro suru ku benu ga dangi, i ga ɲa soro suru ŋa ti gollu ku benu, o ga ra ga kun gollu menu deberini, o xa ga ɲaana soro suru ŋa. I kun benu ga dangi xadi, i ga ra hinu ku benu deberi, hoburu manu ku benu deberi, hoburu ŋeri kita noxon di. O na tu nanti kun coro bana ne ke menu ɲaana, o xa ga na ken pobure me deberi, ken pobure xa ra o xa me, o xa kitana. O xa sere be ga na ɲi an ɲimme, an ga an du mulla. Haqilin jangiron tanŋa. An ga ɲini, an ga taxasini ti hinu yogonu mukken ŋa, ma ti hinu yogonu ŋeriyen ŋa. Xo Alla yimme ga da ko Qur'ana di, nanti faren da a na xisanu ku xibarun kiɲandi, katta ku dangani, ku benu ga digamu ku mukku, i ga ɲaana i ga simmene. Simme mana ni meni, an nan cimme hon kamma. Bawri, ho kebe geri ku kamannu kita. Ho ke ga giri kebe banŋen ŋa. Ken ni tunka Rahmanu ay. Tunka dumante ɲani tigon tara gana sakketi xonxo. Kalle ken digamente di. A ɲi no ŋani nan xaso. Wa joppenta a ɲiyaxun xay. Wa warini legeri xa. Wa ɲementa a legeraxun xay. Sembe xote dunken na a yay. An paju ŋa na doren ŋa, doren po timmanten na ke ɲa maxa. A ga na wuri giyen kini sere be yi yanqandanantanŋa. Wa ga na ɲanqandi duna su ga na ko nanti wa en pusene segene kammundo an nanto an ta gille an battendi. Yo ken tunka ke a na no ŋa. Kebe gere ku kita. Ma kebe ga ɲaŋa kuwa. Soro surun xallu, a do soro burun xallu. Ken ŋa la ke yani. Wa kun coro gani xo an ke mexa an di su ko humante. كلكم من آدم وآدم من تراب. Axa su bugu baba Hadama di, wa baba Hadama xa bugu ɲiɲe ɲa di. Wa xa ku ɲiminu xabinu xadi, Alla da ke ɲa ko, منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. A ti bakka ɲiɲe ke ya di n da ga taxa. Katti ɲiɲe ke ya xadi ŋa xa sagandini katti ɲiɲe ke. Wa bakka ɲiɲe ke ya di xadi ŋa ri na xa bagandinde di xadi tatana. An ga na kebe deberi, an na ke ɲa ɲinan kane. Golle ke yimme nteti nanti golle ke yimme a ximanni xeeri ke kinnaŋa. Golle ke na sababu ɲi. Parce que tunka dumante ɲani layidu timmandanan tunka ɲani, tongunten tunka ɲani. A ga na kebe ko a na bagandini ti yaxe. A ga ti xar kebe deberi a jumun na xa da. A ga ti xa maxa kebe deberi a toran na xa da. A nta sere su forcene. A da hinu yogonu ɲaŋan ke ɲimmey, haqqilen do sondommen do kile. Alla ga simmene teyi, nan taxasi, na honpay kebe a sirenŋen an na deberi, tunkan nan gemundi sahabanŋa, a na hinnaŋa bawra an da an dutu, na hi deberi kebe a ga liŋi hinun kamandanŋa, na hi toxono kebe a ga nta gemme hinun kamanŋa, ta ke ŋalla ke duŋe muriyen da an keti filla ɲaranda. Izan a na hinnaŋa, a na jomu dumante ɲaŋandaŋani. Yo xa ken paxele ke do ken condomme do ken kile kebe an ga ni kohuma me, an ga du demana tey ti tunkan ponnanciraxu. An da ke ɲa sangata honŋa. Na duɲa hari daba nga mpesu sere be. Parce que daba nu ku rôle nu benu giya, i wi rôle nu bagandini ti yaxenŋa. An ken xa, an rôle ngeni kebe, an limme ngeni kebe, an ma ketina kentu. Izan an ken ken xoni wa sorondi ta xo soninko nga kono nanti sere do hadama inta bana. Yo Alla ga no ɲana soron po sirunŋa. Hutuxiye ga kubenu maxa, o susu ko humantenŋa kendi. O hutuxundun ta hinu Alla ga ɲampano maxa. Jukuburu benu godi tunkanga no demana, o ga kattana ken gaja bakka duwa moxo be na honde beri kebe a sirengeni. O na du hammintaxu to o yimme jukkunŋa. Nan pammi to yimme jukkunŋa o ga du karni bakka wandi xallenŋa. Bawra an ga na ɲimme xallen pay an ga karni an tanan xallen di. An ga doroxotono an xalle ke ga sorono moxo be. Katta kudaŋani, jomun na ɲa o su ko humanten da. وصلى الله تعالى وسلم على محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A xa ɲa se xannen ni, a da xa xaranlenma Musa Amara Darame. Se xanne ke ga gilla xaraŋani ti France banŋen ŋa. O wa tatana, inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mare muslima o kore nama ujina wuro na wuro bane masala. Saro ga masala ngen joppana. O na me simmandi ujina wuro ndo wuro bane masala ke me a ga wuti do sababu be. A koni nan dangi tanu dantanto. Aywa, na haqiliyanxen deberedi, kubenu ga tu, ani tallan jidi, kubenu ga mungu, ani simmandi, kubenu ga game ɲa tu, ani ga talla ntuwaxulledi. Aywa, tunka ɲugo yigo a ɲi no. Tunka ɲugo ke lemmu ɲa maxa lemmu hilli. A renmu ku tunka ɲugo ke me bonnen palle lemmun da mere ŋutu. Jaman xoru hilli yani, bane ŋa jaman bane ŋa, bane ŋa jaman bane ŋa. Aywa. Kuma xawe tu soro ben soro sugedi soro gunano ŋani activité ni yogonano ŋani kungeni xanu hini yogona kallingi yogonu da. Yogonu xallenni an ga ɲini xaɲe ɲallingi daga nan daga xaɲe. Yogonano an ga ɲini simborogo ɲallingi kina nan daga siwurundi game samana. Yogonu yimme ano ŋani an ga ɲini kun daga na wuruwa i tanu ŋa i game hirini. Yogonu yimmenu xallenni xiniye. Yogonu xallenni tangiye. Nan daga tangi hari hogama kite. Dagana, dagana, komi soro lungunga bakka me wure moxo be. Yo xa ku tunka ɲugu ku hilli. Sahara yaru a di xone. Aywa, isku xaɲe ɲaga lingi da. Yo xa inta jaman bane kamma. Kotay Sahara yaru ke ŋani gire ke a ri moxon cironda di soro nanti wargana xaɲe. I daga halle xaɲiranga. I bogu gunnendi, debi noxondi. A di kuran lemmu. A mungu do hoyi, a simme i du maxa nanti warini ke ŋutu, a ti kuran lemmu kuna, aywa, ntoxo nongani ke warini, i mungu do kebe i warini a wutu joye maxa i na sagerini. A ke nga rini kendi ɲi, aywa, a yaqe be ga halleno. Tunka ɲugu ɲaxare ke. Kendo golli ɲangano benu ga maxa, a yugu manu nda yaxari manu, xo komo benu gi maxa, parce que kunga tini komo bi ke ɲi soro maxa siringani. Komo yugu benu do komo yaxaru benu ga maxa. Aywa, i jama jama, sardin xore go ɲi maxa pale ke noxondi. Bo komi sere ga nta xa do ŋa kita, i ko ɲimme xusanta daga ken noxuwa, i da fesexintaxun deberi. Nan fesexi. Aywa, fesexi en palle xadi, a ken ga rini, a ga kiɲene no ŋa na ra ɲi i komo yigo yigo ano ŋa ni ken di yaqe a da kullaga. I ga ho deberini kebe ga nta xawa. Bo, jaxa, yaxare ke, a ken dalla ken golle me yigo ke tuwaxunte di, me ke kota ni yigo nga sage. A xusanti ɲi ke ŋa alhala di. Yigo mbutten buguye cabu dangani. I ke da ki ke yaxaren pajunga hoho i ke ti filla ɲaranga. A do i ke me ga kubenu mulla i ke ti filla ɲaranga, i da ken cuɲa yaxaren da. Xa ke suma yaxaren baga, yaxaren do a na daga fesexi halle ti komo yigonga. Butten xusa wutu, a da yaxare ke keri, a do komo yigo ke. A ga di keri, a sunnunda ken xibare ke a kori a supportene, a kori haqqile kitana tey, golle ke a huma haqqilendi. Yaxare ke ga kitina ke golle ɲaŋiya. A xusa kari debe ke di nan daga ti wargana i tambugu me di. A da sere wari battendi. A ken daga gi xoxonen cakata. A ga daga axi banen cakata jaman banen ŋa. Axi ke ga da ŋeri. Axi ke ɲaxali teyi. A ɲaxali teyi, ɲaxaliyen patama. Yo xa gilla nari. A nta yigene kundun ŋa, a nta minni kundun ŋa. Na ɲi xa sere be xa geni xa, masha Allah, xo a xa ke wetu. I ga na ɲi yigene, i ga yigene moxo ke be. Xa gella da ke ri ta kundo a na ri a giya ncance, a giya ɲille, et puis a nta kamana ɲige moxo yogo xadi. Ken di ɲi a gemu gide ke, xoxone ke xa mulda i xa daga i tambugu meti. Xoxone nda gide ntirindi moxo, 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 sababu be gey, hi be gey. Aywa, gide ke a ma dunŋe na hoko na dangani. A ma dunŋe na hoko na da. A ti ti, xomi hinu a ni ta i wa dangini. Yo xa, xoxone ke xonda tu nanti gidanti moxonte. Yo ken palla tani moxon cirondi ndaga xaɲe ran xay. Parce que xaɲe na linŋa da. Eywa, i ra préparation nu cu deberi. Gide ke ken ta dangani ta ɲampi ke maxa ke watta xoyere. A xoxone ke kori ho hamunu. Yo xoxone nta da ti yo ke ɲagani kunŋa dagana. Aywa, i ga na ri mi ga masala. Giden ti basinte di. Gide ke ga kompe be di, ken kompe fenêtre. An ŋuɲinten na kati pale ke sardin xore ɲi. Aywa, xoxone ŋa i daga ɲaxalla, i daga i xaɲiran ŋa. I daga en palle, a xoxone ke xa yaxen do i komon yugun do komo yaxaru i xa da ken golle me deberi. An tini ho ani, a ken ga sigi ti fenêtre ŋa ti a hankaran ketini, parce que i na xan na latu. Ku yaxen ta ken ŋa, yaxaru ku yaxen ta ken ŋa. A xusanti xa ŋeri i ga kamana gollu buren deberi xa wa xoxone ke yaxen tu. A kiri ken ŋa simmi ke xallen ŋa. Jaxi ke bane heti jaxa. Ani ke yaxare xa ŋeri na ke xa ke deberini. Gella geri ken ŋeri, izan ho bugo a sunnun ŋa. Alla ri ɲa xoxone ŋa geri xaɲiran ŋa. Geri xoxone ndi ɲi i go n giyan canci xadi. A sage yigene, aywa, a heten bugu medi. Yo, i ga masala ŋen noxondi, a ti tata, a ti vraiment nda an ŋeri alhala di a ri lasama. An ga ɲi ri, an ga ɲi alhala ke be di kumbito, a do sasa hinum bugu, hinum taxa bana, mene xa bane ni ken cababu. A ti a dangani, a ti no, waxati su di moxo ani ta. Xoxone nda ɲaga ti Alla i tana duno xota na koni dangani. Yo, a ti xoxone nda ŋa. A ti ŋa ko nanda howano ŋa kun kono xa howano ŋa ni nta kenken kono de. Xoxone nti bo, kube ge an ga kebe kona kenko. Ya bugute i me xalle ke moxon ŋa. A ti ken ɲa nti i giya ke ga suno i ri waxati ke, ken cababu kita i me xalle ke moxo ɲa di xalle moxon ko ma ga ni kiɲe i geri keri ma i ga kiɲene i ga ri ni no ŋa ni. Ken ɲa ɲi i giya ke a yillanten ŋeni i kori saxe. Nanti yaxe ke dunŋe dunŋe na ken ɲa ŋi ya. Yo i heto ŋa bugu me di. Yo kenken ke i ra nta kenken kono a da. Xoxone nda ɲaga ti Alla i tana kenko. A ti ayi, an ga mulla na kentu. A ɲi me a na bakka xale xa i ke kenta kono. Xa i ra wa sababu nun konanda. A tan na moxon cirondi, an na kotan kutu nan tangara gana xaɲe. Xaɲe ke kota ŋa na kiɲe xadi, an ga na daga, a ga na daga. A ga nda daga, a ga nda lato, an na tan kuralle mu kudangani nan duguno. An mungu do hoyi an ga ri na wutu. Yo an ga na ri an ɲimme ga na hibe ŋeri kende keta. Yo, o mo gari masala ken kamma. Xoxone nti basin. Daga men po de penga. Xoxone nda ɲa ke ŋa alhalati. Nanti wa daga na xaɲe, i sere i daga, i daga en palle nan lalla, a ke ɲi lerini nanti mungu do hoyi. A gari, xoxone ke ta danga, gide ke ta danga, xo ma ga na ra na ri ke banga ke, izan hibe gan xawa deberini, i wa ken debe, a wa ya la xanga ken ŋalla. Izan a geri biranbe, a ri xoxone bange ŋa, ken ni ɲi, ya, soron ku maxa i daga xaɲera ɲa, a daga a ri du moxondi xoxone ke bange. A geri xoxone bange ŋa, i sigiti palantere ŋa wucce ga kalla, komo ku, a yaxe ke do komo kun xa bugu. Na li, an ga fesexe ke moxo ma betu i do ken golle a na me. Yugon butten bono. Xoxonen butten bono. Wala, a ti xoxonen danga tandi ke ŋeri de. A ti ke yaxe ke xa da kun, ke ya debere, i ke ken di xallen keri. Mais i ma simma nanti i yaxe ke wa dungene na ke deberi, i ke ken da simmi i bane yani. Xallen da ke deberi ya, ken ɲa ncigi, A gedi haqqile ke lippa moxo yigo di, i gar debe ŋara nanti warni hankaran ke tan bange ŋa yere. Yo ken cuno ɲaɲiya, yo i garan xalle ke xa ŋiri a gere ke menen deberi xadi. I heten bugu meri, i da tu kata nanti Jaxa i bane heti. A xogone ke me xa butten bono, a ti ke ya geni. An na yaxaren lagana xo me xa na xa xoto digamun soro, digamun kono moxonun di. An na yaxaren ŋutu bakki habankandi, an na riti, an na an ce ko mumancu ɲaŋa danga. Kebe a haqqile ga me ɲi di habankandi, Alla hon nan cara kunda ari ken kita. An ta ji wutuna a ro jigine di, ho ho golle sunti de a ga deberini. A toxo a ta soron na ɲigandi a ta. Ho ho, soro ɲani deberini da. Wa i ga hibe xa mulla a yi maxa. Ken mi baga, i na i lerini ko gollumenu deberi. Ken do a geni, o n daga ro duna i dubane, bawri ke yagu golle ɲani. Gede ko do xone, i ri kitu, i ri moxon cirondi nan daga. Aywa, ti wargana do duna yi, mi na ri tuwaxu tana no xa kita do gundenŋa. I daga halle, nanti do jinna yogori ro me di, ken kannen jabu dangani, i kun daga setu itten kamma, i gari jinna ŋa daga bakka jindi. Bo jinna ke yaxanne go a ɲa maxa, yaxanne ke wa maxa waxanden noxondi. Waxande ke soxonte ŋa moxonu benu wa o dangi kencu kamma. A soxonte ɲani a raganta bakka. Yo, jinna ke a gari teke wure ken ni ɲi kun ga kene i kun daga setu kammundi. I kun ma jinna ke mi i kun ŋere. A ra yaxanne ke bagandi. Yaxanne ke a ke ŋa bugu bawri bane, a do jinna ken ke maxa i do yaxanne ke bane ani. Yo xa lemunu ŋa kammundi, igun pilli wa kammundi. Yaxare ke ken ni ŋeri xa jinna ke mi ŋeri. Ken ni jinna ke a ke ŋa xenxene. Yaxare ke geri ŋeri, yaxare ke di xiri. Ni kore katiya nanti li katiya. I ma dungi. Tagumancin noxondi yaxare nda ko ye, i ga ma yanqa su, i wa kono, i wa jinna ke wullini, aywa, a wa gollu bure ɲaniya. Digamen po de pe, hille garu ŋa i kenu i ri yanqa. I yanqen palle, ken yaxare ke be a ga ɲi jinna ke maxa no, i ro ken da gollu bure ndeberi, i su ko humante. Yaxare ke ra muri maxa i ma dunge. Yaxare ke ra koy nanti i ga ma dunge su i wa jinna ŋullina, a wi gollu bure ɲaniya. I sani kenu, i su ra gollu bure ndeberi. I gari gollu bure ndeberi, doromanu benu ga ɲi kitten ŋa ri doromanu laga. Ya gari doromanu laga. Doroman gabe, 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 gabe ɲani yaxare ke maxa. Bo yaxare ke da koyiya nanti, ke doroma be su hi maxa ke ni i do yugu benu gara gollu burun deberi dome. Me ke ɲaxare heti jinna i de. Jinna ke anda yaxare ke hikiti. A ga xani de a batte. Yo xa wa maxa. Yo yaxare ke do jinna ke, a ga jinna ke maxa. A wa kamana fesexeyen deberi na ɲi a do jinna ke nta bakka xalay. Izan doroman pakke ke be ga maxa no ŋani. Ken doroma goboyi ke di i goboyi su, a ti da ŋani ken cuni sere ɲa i do ku benu gara gollu buren deberi, fesexeyen deberi. Aywa. Ken palle ani, aywa, yugo ke do i xoxone ke i da jate laga. A hinu nga kunno a jaxa o bane xa heti janka. Idan i sage kati debe ŋa. I sage kati debe ŋa, i sage halli debe ŋa. Ke bane dagi debe ŋa, i jamane ŋa, ke bane xa daga i jamane ŋa. Yo xa gide ke ga kiɲine xo ŋa. A ken nca ga deberini. Sere su gedi. Komi yaxare su gana kiɲe yoxun ŋa. A gana xanu nanti wa kama ɲexini. A ken ŋa yaxare ke yexini. Xa gana yaxare ke yexini an duguta, après a wa hera kutunu yaxare ke na yaxare ke keri. Tambu tugadi, i yaqe ke geri kebe ɲaŋe. Parce que ken ke maxa da yaxaren cura ga, yaxaren cuna kundu ɲa ita. Gollu buri ɲaŋana yani yaxare ŋa na xo an na xo yogonu ga kono nanti yaxare heti sexura hoy ti seren ta xawa saxa yaxare. A ken da hinu kura ga kundu ɲi. A gana yaxare be yexi, wucce gana kara a na hera kutu yaxare ke. Wa a yaxare yexinten xade an ta kiɲene yaxare ɲexi, yaxare be ga domu yexini, an ta kiɲene ken ŋa. Xuso, kebe ga kiɲe yexuwa. A toxo kundu ɲayi, a mere nga kara be kamma. Soro benu ga no ŋa i kenu, i ri renmu ŋuru. I moxo nta mbugu deben noxondi. I moxo nta mbugu deben noxondi. Na ɲi i tuwaxunte di, i da jamane ŋara. Yaxuta legere be hinu ŋa ri ni, xisa ke xibare ŋa ri ni joppe. A hamulla i ɲaxi kita, ministre xore be ga maxa ken ga kippene a xibarun ŋa. A da ken ŋara na n kippe do xibarun ŋa na yaxe muru. An daga yaxare tana muru ke be ga kiɲe yaxuwa a da na ri, i na yaxun deberi, na ɲaxan deberi. Aywa, ɲaxan ga na danga ga golle be deberini nan xaso ken tuyinte ɲene. Yaxare, ministre ke, a da deben karancu hayna, kurallenmun girindi nan daga do jamanun karancuwa. I ma xusu xore ɲi no ŋa, xusu xore be a ga kiɲe yaxuwa. Kubenu ga no leminan buccinnu, o be yaxarin xoro. A ga hajunta yaxarin xore, a hajunta leminan buccinne, xuse be ga kiɲe yaxu. Yo, i da ɲi deben duraxu xuson ŋa. Bawru kanne sabuda, hom maxa di gire mun kita, i da deben ŋara. An ta xa mbene yaxuwen ŋa, a yi ri ni keriya, i da deben ŋara. Idan ministre, a ga maxa ho kita kita, a sage katti kan ŋa. Rendez-vous ŋa do tunka ɲugon naxa. Axa, a do sere ga ma daga, tunka ɲugo kira kullu bure ɲana ke ɲimme. A ga kiɲi kan ŋa kita, a do ke ɲa joten ni mey, a do ke ɲa joten na mey. Ken ni ɲille ɲaxaru hilli wa ken xa maxa, banen toxon ni Sahara ya, Sahara Zadu, banen toxon ni Duniya Zadu. Yo xa i tunka ɲugo ke me toxon ni Sahara Yaruwa. Izan ministre xore kere me Sahara Zadu, ken ga na are ɲaxarin xore, a do are ɲaxarin buccinne Duniya Zad, i ri ɲi habe ke a sunonten na wa taxunu. I ti baba menini, mani nanga habe a ti hohe. A yi ti baba, a kono da hibe geni, bawur ke hitan moxoy. O ko habana ɲayi, alle muɲano kuwa, o ma do mangalla ke alhala de. Xibare be ga tade a ko. Habe ma dunge. Idan i sehedo haben batten ŋa moxon cudi, i yani banen ŋa, i xeerin ni me xeeri ayi, i nta Alla ɲagana bone, bone gana u banen be xaso kat kita, ken ni su da toraɲi. Idan i masala, hinu ŋa moxo be, i na i haqillanun koy me, gelle Alla hon nan cira xundi solu subera ga kitene. Haben ma dunge, xa hille garu ŋa haben li dunge, a ra moxon ko, aywa, i renme ke da, i renmu ku da. Le ɲaxarin xore ke ta a dangana ti baba, ti ke bane na ti yo. Yo, a ti baba, Alla gana xanu keno. A ti kan moxo. A ti baba, ti n xoxone ke, ke ma kiɲe yaxuwa, n ke, n kiɲe yaxuwa, an ni n ke yaxinde. Haben tana ken ke ti bakira xende. A ti baba, n gira koro sababu be. A ti Alla hon nan cira xundi, gello na sare an do sorogo sorogo no moxo sire, norondi xaranŋundi, a ɲimme dan dunoxotiyon deberi o dangani, a ɲimme wo tuxa, i da kitabu gabe xara, na hi gabe famu. Londi, yugo ke yoxundi. Alla gana xanu. Ŋa hera deberini. Hera kebe. Silaminu lemmun ga kisini. Bawri, an gere ŋeri debe ŋa duraxu kundu. I keni remmu ɲaranga. Kumenu xa remmun ga kara xadi sentira i raga ho bakeri. Yo, Alla hon nan cira xundi, ɲammoxoni yogoni n ke maxa, an gini ɲaxendi yigo ke, mingara hera kutu, an taxarini sere tana keri ɲiɲe ke yaxen kamma, yaxarundi, wa an taxa wandiremme xa yexini, xo a ga sangana tiya moxo be, katta kudangani silaminu lemmun na kisi, wa Alla hon nan cira xundi, a ke ɲimme xara warani haxile kita, a na tubi. Xo sere sere su gedi, an ga n xawa an duroxoten deberini moxo be, a ɲimme da a do tananda. A ɲimme da a do an tananda. Xo sere sere su ga n xawa golni kundunga. Habe ma dunge, xa hille garunga habe li dunge. Yo sadi ga dagana, ɲaxanŋa, n kota, lo kotanga. A da moxon ko i xoxone ke da, Duniya Zad. A ti Duniya Zadu, n ga na daga kini, i ga na i n palla kati yugonŋa. Sado garno ma ɲon kompenŋa. Jama n ga na i sanqini. N ga haren ŋa la katta ŋa nanti an na li o n cereme. An ga na ri. O ga na i sereme, an na tinda ŋa ni tata. Diga me, n ga muruna maxa, ni masala ŋun, ni masala ŋa yegoy. Aywa, n ga n cimmana ti ke masala ŋa. Yo n ga na masala ŋa ke joppa, n ga ri na kutu. Na ti gelle Alla ga na yilli sere kara. Aywa, tunka ɲugo ŋa ma, aywa, a ga na gemu tunka ɲugo ŋa ma, o gere masala ŋen kutten timmandi. Izan, n jikki sere maxa, masala ŋa ke wallinŋo na da, a wa terinkene masala ŋa ke legeru ŋa rini moxo be. Izan, kota su, an ga na ri, o ga na masala ŋen ciginde, ay la ŋa sigindini, katta kuda ŋa no raga continue do masala ŋa ke moxo be. I ra me hamu kende. Aywa, i ra Sahrazadu halla kati Sahara Yaruwa. Aywa, jama ŋa ɲi sankini biranbe. Sahara Yaru, Sahrazadu ti i kina danga Sahrazad, Sahara Yaru. A ti, ya murunu i na hare ŋa ra kati xone ŋa li da n cere me xo mi soro hillani. Yo, har waxati nu benu, aywa, i ga nta xa me kamma ketani simma ti ken. Aywa, xoxone kine kita danga ti basintera ti kenga deberni. Ira hare ŋa ra a xoxone ŋa Sahrazadu ri, i sere mey, ken palla ti tata, ti n ke a mulla na masala ŋa yogo konda ŋa n ci mana ke ŋa masala lungu ku yogonu. Sahrazadu xusanta xisan joppa. A ga ra xisa ke konŋun joppa, parce que sere xaranŋunte yani, a ga ra xisa xaso ku benu xara nan nangi. A di joppa, i ga na ri kiɲe dingira yogo a na sigi. A, tunka ɲugo ɲime xawalo ŋa na ro terinke ŋa me kati xisa ke. Xisa ke ga kiɲe noxu be yi, a ga na sigi noxu be yi, a kutte ŋa no ŋa nti tu xibar diga be be ga ri ni xisa ke halle. Idan, ken palle xoxone giden ti xoxone ndanga, a ti keta ke Alla wa daga na xomi o soxu waxatin kiɲe. Yo, gelli tunka ɲugo ŋa na dunŋe, xomene an ga na ri o na masala ŋen kutten timmandi, ken ni gella ga na gomeya. Tunka ɲugo ɲime ta ti basinteri ke masala ŋe. Aywa, fo kona ke kutten teri ŋa ke ga moxo be. Idan i toxo ke ŋa la hala di. Yo, i toxo kundu ɲa i keta, xomi ga sanki keta, ille ŋa kere, aywa, masala ŋe kurumban joppe bawri tunka ɲugo ɲimme hakkile ŋa do masala ŋe mbatten. Yo, i toxo kundu ɲa i wa masala ŋe ke kono, i wa masala ŋe ke kono. Ma masala ŋe ke ga ri ne gemu 1001. Ken ɲa ni xusa masala ŋa ke me toxo nanti Alfu Layla wa Layla. 1001 masala ŋa ke daga gemu ken ɲa. Hakat su yaxare ke na hoko. Yo ken ɲa sabu da an ga ɲini yaxaru gaben, xisan gabe gedi a ga sehene yaxaru ku kamma. Yo bawri i go ke kenda hamu nanti yaxaren ken cuwa ma ɲa. Seren ta xawa, aywa, sakka yaxare. Ma i goni menu gira ko digamen noxondi. Tamma ŋeri ti o ma hawa ta ɲa sababu wa baba Hadama gira itte ɲiga i ga bogo arjanna noxondi. Ne ɲiga Alla da ken Qur'an di nanti sheytana nda gollen deberi. Sheytana nda gollen deberi na ɲiga Alla ɲaga jaxasediya. Yo xa mungiyen di wutu bawri sheytane kuna i danga. Sheytane ga kuna, kun xa ma simma nanti tege howa kitene ɲiɲe ɲaxen kamma, kebera ga kunana Alla i garen kamma. Yo, sheytane ga kuna i danga, ken xusay kun mungundi do gongonden ŋa, izan i da likke gollen deberi, i da yitte ɲiga, aywa, i yanxa ɲiɲendi. Yo xa, ke hakkilla hakkelen ke a wa soro ɲimmendi, soro yogonu yimmendi. Yaxaren ken peti soxorantan cere ayta. Yo, sere su gedi, ho sirun ŋedi, xo yaxarin kara, a do yigun kara, ho siren xattana ŋedi moxo be. Yo xa tunka ɲugo ke, Sahara Yaru, a ken ɲa gara himpamu kundo a golle ke ga ɲaŋe. Yo, a yaqqe Sahrazadu, ken ŋeni ministre ke remmen ŋa, kebe ga yexe ya ga kamana xisane kuko. A wa kamana xisane kuko do sababu be, katta kuda ŋani yugo ke na tu, yugo ke bane he. Kun paxilla ga sere benu yimme ndi na tu, nanti yugu ku benu yimme geni yugo mpo sire ŋedi a ho bure ŋedi. Yaxaru ku xa benu xa gene xadi a ho sire ŋedi a ho bure ŋedi. Yo, sere benu gera hinu ngolle ɲalle maxono te ho siren ŋa. Comme soro yogo no ŋa ɲino, ho yogo ɲaŋa ŋa, a ma gema ŋa. An da hi ke jara ti jarandi moxo sire a ga n xawa ɲana moxo be, a legeru ŋa ɲa moxo be. A do ku benu ga xenperandangi xibaaren di tooranu benu geri kita. A ni kammana ken ɲa masalanŋu, masalanŋun ko, katta kudaŋani i go na kili, a na haqqile kita, a na dura saga katti Alla yi, silaaminin kuttu benu xa ga no ŋa, kulle mun na kisi, i deben na lunŋo. Wa haqqilla ke ga na ɲi sere be xa di, kun paqilla menu, an na taxa sa kamma, an na yanpe muru Allahu subhanahu wa ta'ala yi, sadan kallen ga ri na ŋa. Bawri kallen ga na ri na ɲi an ga alhala i go daga an ta xawa kundun ŋa, ken bonante ɲeni. Izan ke an cigi xisa ke 1101 ay menni do ke ay. Yo, yaxarun xibaru, yaxarun masala, yaxarun masala ŋen nan gaba noxondi, masala ŋa ke sababun ni do ke ya batten ŋa. Bawri, yogonu kunda simma nanti yaxarun na ke alhala di, na ɲiga yaxaren cu heti kundun ŋa, a hosurun ŋa di, a hosurun ŋa di. Aywa, ken dangen palle, lenki xallen masala. Sahara Zadu, ken ya di xogone Duniya Zadu do tunka ɲugo Sahara Yaru, i do masalanŋe ŋa me. A ti tuwano ŋa kono, nanti, tunka ɲugo i go ɲi no ŋa. Gelli soro danginton di, tunka ɲugo danginto kudi. Ken tunka ɲugo kotayi, a xusanta bugu, na ɲi serenta xalay, nanti wa daga na korosinden deberi jamanen noxondi. Korosinden deberi jamanen noxondi. Xomi jamanu benu ga mere, debu benu ga mere neyi, i wa daga na korosindun deberi di. Na hay alhalanun ga moxo benu. Aywa, gelli biradonun jonkon xoten ga hiti jagundanon ta kammana ho deberi kebe gan xawa. Aywa, ku benu ga gouvernement gollen ŋa, i ga nta kammana soron ka hitinu ɲaxami, i ga nta xalisi daga na sereyi, na ɲi xalisi ga nta xawa regene dingira be, ou bien xalisi be ga regene, est-ce que nta yurugu yurugun deberini ba? Dundo moxo, dundo xuma xibaren ta hinundi ba? A ken bugu nan daga ken ɲa yaxen mugu. A toxo kundu ɲa i ma garini debe goy. Aywa, kayo go galla xengano ŋa, a sigi no ŋa ni, a da muri maxa nanti haju ŋa jinŋa. Yaxare yogo bugu, yaxare keni, yaxare mparampere ay. A do jilli. Yaxare ke do jingeri, a da jinkene, i go ke da ji ke mini. Yo, xa geri yaxare ke ŋeri, yaxare ke ga alhala ke be di. Yaxare ke janka moxon do a tege moxo ke ga alhala ke be di. Xomi yiramu yogo no a na ku ŋa na ɲaŋa, a ɲaxa laxo ko ga ŋerinte ŋa na ɲi, aywa, xayme wa kutten pamunu. Tunka ɲugo ke xusanta jarabi yaxare ke. Yo, yaxare ke ke ŋa i go ke tu. Xa i go ke me yaxare ke tu. Aywa. A ta mura maxa nanti da wa honne ɲaana yere ba nan bismillah banŋe ke ba. Yaxaren ta dangana a ti basintere tara wa bismillah na. Aywa. Xa ken noxo wa Sahara Zaru da digame ke ko kundu tana tengere mece. Yo, xa ken xisa di soro yogo no wa sene te nanti yugo ke. Ken yaxare a kina ti kurallen ma ɲani gelli tunka ɲugo ke kurallen munŋa. Bo yugo ŋa daga, aywa, kurenŋa noxu yogoy. Kotayi nanti tunka ɲugo ke, xo ma gari yaxare ke tu kundu. A da arande mugu ti yaxare ke maxa nanti wari na banŋe. Nanti wari ni yaxare ke banŋe. A tunka ɲugo xa ga ti wari na banŋe ŋa. An ken kilen ta daga na do kumpi meno. A ta daga na tan bismillah, bismillah. Idan, tunka ɲugo ŋeri. Aywa, yogonu kono moxo ni yogonu di. Yaxaren da bismillah ti ga honu ndo mini honu ŋa. Aywa, tunka ɲugo ŋa, a ɲaxali ti ku ŋa siri na yaxare ke tiga a soro kitten ŋa moxo be a do jinu ku deberi moxonu. Yo ken palle, aywa, a di i moxon ko yaxaren da. A gari moxon ko yaxaren da, yaxaren kenu. Ken ni kono moxonu yogono, yaxaren kenu. Yaxare ke golle heti ken golle mene. Ya kenu tunka ɲugo ŋa. I ga na daga ɲa moxo yogo di, aywa, tonka ɲugo ke ra hobure ɲani ya, xo a ra ga hobure ɲani kina ke moxo be. Yo xa, a yille i ga ndi yogonu deberini xadi nanti tunga ɲugon na kuɲi ga hila sado i ga gollen deberini xomi hesonto ɲani wayere. Tunga ɲugon ngari kuɲi ga a duguten palle biranbe a ga yintini i wa tintono yaxaren ŋa. Yaxaren da koyini xomi ken ɲugo ho kebe hay ke kundu. Ken ɲugo ho be hay ke kundu. Ken mene ŋa maxa i kan noxondi. Meni daxa meni do menaxa. A ti dangani ti suni daxa mbane ke me yaxare ke xallen gemunte. Yaxare ke gara a sorogo moxo be xadi a xa tallan gemu. Yo yaxare ke da koyi nanti ke yigande be ke gari kinai. Ke yigande mbane ke be menen paya a kandi a xallen geni xo ke moxo. Yo na koyi yigo ŋa, xomi yigo ɲaxendi ke i su wa n bana, i sunu yaxaru kuway. Hingaro bane nan xanuye ke bane ya soxondi. Hara yande ke gana a deberi sasa. Déjà ri ɲi déjà an da ɲaxen na deberi. Izan an ki ke hitan xalle, an da ɲaxe ke nan toxo do me ŋani dubane, a gan na ken deberi, ken nan peso ŋutandi ke gana deberi. Diga muku noxonda, yigo kera ken pamu. Yogonu wa konno ken konu moxoti. Yo xa Saharazaru ken konu moxondi. A ti yigo ngeri moxon ko keta, a geri yigo ngeri a bange ŋani moxon ko. Yaxaren da bisimilla, bawri moyen ta yaxaren da. A wa kanna yigon na maxa daga hiɲangiya, man daga hoɲa i kine. Aywa, Saharazaru a ti, a da kitabe go kini yigo ke, nanti yaxare ke da, Saharazaru ti yaxare ke da kitabe go kini yigo ke, nanti yigo ke na ken laga hilani, i yaxon daga mun di tukunga, comme sahandin xibaru, sahandun ga kitabu nu benu di. Ma a gari kitabe be kini yigo ŋa, ken kitabe sehene sanganon xibaru ɲa kamma. Sanganon xibare, a do yango be ga sanganan da, xomi sere be gani taxello sangen di jeniyen kara ŋa xana xa xutoxo. Yango be gedi duna do laxara. Ti yaxare ke xusanta ken kitabe a wutu na kini yigo ke tana kera gani yaxon daga mutey, i har ni moxon cirondi kati gareni. Komi ni i moxon cirondi i yaxara xundi sado kapalle ma ŋa dangini da do menaxa. Bawri a ken ni sere xore ɲi. Aywa, an do sere xore, an sere xore ŋa na ɲi ke hini, an ta xawa ɲana moxo mene godi. Yigo ɲaxali, a singi beren kamma, kitabe ŋa maxa, a wa kamma na kitaben pay. A yaxen daga soxu kon xibare ya kamma. Yango be ga jena sanganan da. Duna di, an ga na ɲa sara mene so, an ga na n taxello sange ɲa di. Hille garu ŋa ni ɲa maxa moxo be, a do laxara kota. Yugo ngeri ken ngeri batte be de a hiten cara la kamma. Bawri silami ɲaɲi, mais Iblisa nda kita yaxare ken ngeri ye a ga jarabi. Kannen da kita. Kannen ngera kita a ro saralle ŋa mey, a xusanta yaxare ke gangu. Yaxare ngeri gangu bane, yaxare ngeri kateyi, a ti yaxare nda tani kitabe laga. A ti vraiment, ke kitabe di yaxen daga soxo hoyi, yaxaren na ɲampi maxa. Yaxaren na ɲampi maxa. I golle heti ke seulement i geri yaxare ke ngeri. Aywa, Iblisa da henu ɲa yaxun kane moxo i godi. I wa murdu Alla maxa, Alla ɲampi maxa. Wa ken nangen palle yaxare ke ɲimme xa yampi maxa. A ra wa ini yaxare ke juku heti ke. Yoga doy ke tunga ɲuwaxu ke dangani. A ɲi dungeni dangani, peut-être i na ho deberi kanne sabuda. Hari geri yaxare ke soxole be deberi yaxare ke na ɲampi maxa ken. Yaxaren ti ke yampa maxa, yugo mbugu a daga i noxun ŋa. Yo ken noxuwa, yogonu wa kono nanti, yugo ke mungu i doro manga, i doro manga yaxaren jagane ŋure. Aywa. Yaxaren kina geri, nan giri giriranga. A bogo xibaren xalay. Bo yogonu a ti, yugo yaxe ke me an da moxon ko kine ke da, Saharazaru kono moxon di. A ti yugo yaxare ke me an da moxon ko i kina ke da. Yo yogonu kono moxon di, i go nga saxani, a xusanta tunka ɲugon doro mangeri, bawri a wa doro maketu. Izana ken ga ɲa biranbe, a ke xusa du tigi ti yaxare ke. Xa Saharazadu kono moxon di, Saharazadu ti, yaxare ɲimme an da moxon ko yigon danga nanti xibare ɲa kundu, xa hoho maxa dangi do me naxa. A da yampe muri maxa daga. Yo xa, yugo ke, ken digame ga kona ken da xusanta kenu. Ama dunge kiɲene yaxare ke keta. Ti parce que, aywa, yaxare ke ma su koni da. Sere be daga wakili na ken tonŋun ko hari ho gana dangando ken naxa nga ken kono ba. Ti yaxare ke ma su koni da. Izan tunka ɲugon xa ga jarabi ke yaxen ŋa. I ga mi moxon tu tunka ɲugon maxa daga i gollen bonondi mana daga hera kutiya. Izan yaxare ke xusa, i go ke xusanta kari yaxare ke di. Awa maxa ka ke noxon de, ma nta kiɲene ya. I toxo kundu ɲa, i toxo kundu ɲa, i toxo kundu ɲa, i toxo kundu ɲa. Yaxaren ŋa hera mumancu deberini, a haju ŋa na ɲi kine, kine nta dungena dangani. Anta hoga kono. Aywa, i toxo kundu ayi, ma kota yi yaxare ke, a ga leseme. A ga leseme. Aywa, a di saranon tuwaxulle di. A di saranon tuwaxulle di. Na ɲi sute heti de. Komo ku xallun po gabe ga deberini moxo be. Hinu gana xaɲo xado me naxa. An ga na ɲi serene hibe yi. I na leminen kitten laga, i na tallin talli. Mina yokkunu ŋuti na ri mendi. I na bogu. Ou bien i na moxon tanbagandi, i na daga, i na giri, i na daga kan noxondi. Kadun koncu na ra tu, nanti hiyo ga do i kina naxa. Tirindindu ŋa na deberi, daga nu ŋa diga mun na woy, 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 kan cuna mugu, kundan cuna mugu, deben cuna mugu. Na ɲaxa, hinu yogo na no ŋa ni, an ga na kilen kiɲa duwa, Alla wa jarana na ɲi, woy be hoho sumara noxondi. Yaxaren da xibare moxon kiɲandi sarano ŋa, sarano ku geni haqilantowa. Aywa, xibare nga kiɲe sarano ŋa. Sarano ku i leseme, mais i ri kilen kiɲa duwa. Bawri ti lemine ŋa a ra letaran ca haka ti sarano ŋa. Nanti a giri tuwaxulle nu moxo be. Nanti xa da ɲiɲe yogo kini sere yogoy. Sere yogo bugura xa ɲiɲen batten ŋa. Aywa, a xa ra ɲiɲen daganda da. Ɲiɲen dagandiyen palle a dangane. A da ɲiɲe ke soxo wucci lemane. Ay a da wucce, a da wucce ɲa wa ɲiɲe ke soxono. A wi na hanun kitana ɲiɲe ke di. Aywa, wucce ga kalla, a yille rini ɲiɲe ke toxono ŋa ni. A ga da ɲiɲe ke toxono, kawe li ɲiɲen kita. A da ken letaran ca haka ti sarano ŋa. Sarano ku da hamu xibare ke geni kebe. Yo, i xa da letaran deberi xadi. Na letaran ŋa ra kati tunka ɲugo ŋa, xomi ke xibare wata. Xomi a na kiti i do i kina ke naxa, xomi a na sehe i do i kina ke naxa, hinu ɲa moxo sirendi, na ɲi woyi be nteri. A ga da letara be saha i ti, o da o soxanten kini sere yogo yi. Nantane o soxante ke soxo. A da soxo wucce yi. Ken palle wucce ri kiɲe, a ri soxante ke, a ri kare di. A ri kare di, a ma dunge soxante ke walla lew, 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 comme nan bara lew, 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 lew. Xa soxante ke wa maxa kundun ŋa soxe nta ɲaana di. Ten xa ga na toxo saxa kundun ŋa soxe ga nta ɲaana di, a ri ni bono. Izan, a no soxanten cago yi, o na kini sere tana yi, a no soxante ke birandi ti soxen ŋa. Ma ken ga he, ay mena sage a soxono. Xa ke ɲimme ma dunga soxono, a da soxe ŋa ra, wa ma dunga kinno yi xadi, o ga kinni sere tana yi xadi, a kama nga soxono. Bawri ɲiɲen ga na dalla, Golle ga nta ɲaana di, a ra wa bonen kiɲana ɲiɲen ŋa. Tunka ɲugon xa gari ken ŋari. A ga da letaran ca kati yigon ŋa. Nanti meni xa banen cigi an ga ma dunŋe soxanten coxono. Parce que a xa ra wuri hamu. Meni xa banen cigi an ga ma dunŋe soxanten coxono. Leminen xa ra tunka ɲugon jaabi, yigon xa ra tunka ɲugon jaabi. A ti tunka ɲugo, Alla ga na berkero nan piɲaxundi, nan tunka ɲugaxu ke dallandi, tolongontaxun kamma. A ti xa i tuwaxu ɲalle di, nanti jerinte yigo a lo i ɲiɲen di, i soxante ke di. A geri soxante ke di, bawri soxante ke ta, a ga dingira be no ɲalli ŋa dan. Yo, i ke xa keno, i maxa daga tinto soxante ke, bawru i ke me wotu nanti sembenti ke ra ŋa ni daga jerinte gajaŋa. Jerinte ɲa ga sagerini i ke soxanten noxondi. I ke ga na toxo tintono no ŋa ni. Amma xa daga gollo bure ɲaŋiya. Yo ken noxuri, tunka ɲugon da hamu, nanti xibaare kebe ga dangi do yaxaren do mena ga yigo ke yaxe yigon buga xalay. Xibaare ke hado yaxare ke ya batten kusudi. Ti ku digamu kunduwa, woyi be nta noxondi, aywa, kende nta noxondi, xa hoho hunen, hohori hunen xallen pahamu ti ku noxunu kunduwa. Iblisa ɲa ga da gollen paramporo, gollu buren paramporondi tunka ɲugon kane, a ɲi gollen deberni. Yaxaren da haqqile sire kitana ho deberi kebe ga tunka ɲugon cagandini do halle, a da yampe ŋuru Alla maxa sage do halle. Na nimisi, yigon tuwaxu le di, xa i kannen da yigon ŋutu. A mi yaxare ke wara, parce que a soxonten ŋi yaxare ke i nan xaso, mais tunka ɲugo ɲa ga jarabi yaxen ŋa kita golle ɲani ken ŋa. Yo, ken noxo di yaxaren xa hammin da raga, bawri yogo heti bane nanti ŋa yigene, ŋa cancene. Ŋa ken kitana ma ken peta bane. Hinu ɲana do yoxun batte. Ken pammin da yaxaren laga. Silami ɲani, a kinani, a ra nta woyibana moxo mene godi. A da xibarun i saranon tuwaxu le di, ti digamun nahante, letara, i da letaran xara, i da hamu, i da letaran ŋara kati tunka ɲugon ŋa, tunka ɲugon da yigon letaran ŋara kati yigon ŋa na tirindi, soxanton xibare ŋeni kebe, yigon da tunka ɲugon jaabi, tunka ɲugon da tu nanti xibare be ga tadi, ken ni i ga tinto a yaxe ke yi, ken ɲa sabu da ŋa ni janka yigon kerunten ŋa. Idan ken noxuwa, tunka ɲugon xa da yigon jaabi ti letaran ŋa. A ta da ŋa, a ti yigo ke, a ta n coxante, li katta n coxanten ŋa, an na n coxanten coxo. Moxo be ga liŋa n da. Ti bawri an tuwaxun na le di. Xibaare kiɲandano ɲa n da a tuyiti xibaarunu ɲa yi, nanti jerinten li an ten karan ŋa, an te ke di. Tonŋu ɲa ni, jerinten li an te ke yi, bawri te ke ga dingira ke be yi, dingira mona kinte ɲa ni. Jerinte ke da hamu kundu ɲa yi na lino, bawri biren ciren ni ken dingira yi. Xa jerinten li halle no ŋa ni, jerinten da baxabaxandi ho yogo a nu ŋeri no ŋa. Kun baxabaxandi honu ku ɲa sababu a na jerinte ke latondi bakkano. Jerinte ke haqile men taxa ro no ŋa yimme do. A lato bakkano bawru baxabaxandi ho ku benu ga no ŋa jerinten cixay nanti kunu baxabaxandi ho ɲe. Kalanŋu benu ga yere, a do jala benu ga yere. A jerinten ga mi moxontu, a jerintaxu ŋa bonna maxa. Izan jerinten keno a lato bakkano ŋa ni. Li kattan coxanten ŋa, an nan coxante ke, an na soxo soxo be, moxo be ga liŋa n da. Wanto a xunna ledi xa nanti jerinte ke ri ya ta, xa a ma ro te ke noxondi de. A ma ro te ke noxondi. Sakketi nanti, a na soxo te ke me noxondi, a ni lungun deberi te ke noxondi. A ɲa mulla illiya, a tin a ri, a ɲa mulla illo xa, xa gera baxabaxando honu ku benu ga yi no ŋa ni, kalanŋu do jalanu ku benu ga no ŋa, kuranta, ken ta ture toxo sakketi jerinte. Ken ta ture toxo sakketi jerinte, izan jerinten kenu jerinten daga. A maxa ro an ten noxondi. Li kattan coxanpo ŋa. Alla ga na barkeruna an coxanpo ke noxondi. Bawra an da ke teni teɲa, sere gan xawa tigitini te. Wanto a xunna ledi xadi. Nanti jerinten ta ɲiɲe ke yaxen kamma Alla ga na xanu. I da ga tintono an da ke te kunduwa. Yugon xara digamen pamu. A di yaqqe, i sage katti me yi. Na me lalunŋo, i di kallunu,